Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 1 dap nawng Daju ginra, Ginsa Kawng ntsa grup yin hta, March shata 16 ya shani hkying 12 minit 40 aten daram kaw na, Myen Hpyen Gumshem Dap ni laknak kaba ni hte matut manoi gap gasat wa ai lam shawng lam na lit nga ai salang kaw na chye lu ai. Wa Pyen Bum kaw dap jung shara jahkrat nga ai Myen Hpyen Gumshem Dap ni kawn, KIA hpyen hpung ni nga ai Ukai Hkyet Post maga de, 120 mama ngu maram lu ai laknak kaba 25 lang, 105 mama 20 lang gap bun ai sha n-ga, Pungling hte Ginsa Kawng kaw du nga ai Myen Hpyen Gumshem Dap ni mung, 60 mama ngu maram lu ai laknak kaba 150 lang daram, RPG 40 daram hte 79 mama ngu maram lu ai laknak 70 lang daram gap gasat ai lam na chye lu ai. KIA masat 1 dap nawng Daju ginra hta lai wa sai March shata 13 ya shani kaw na, Myen Hpyen Gumshem Dap ni KIA hpyen hpung ni nga ai ginra maga de lam htu kanaw shadut shang wa ai majaw, KIA masat 251, 253 dap nawng dap dung na, pawng hpawm hpyen hpung ni hte gasat poi byin ai hpang, KIA hpyen hpung ni nga ai Ukai Hkyet Post maga de, laknak kaba hpan hkum hte lada lana bai gap sharu gasat wa ai re hpe chye lu ai.